Assalamu alaikum. Onorá to hoi faro, ehónor thaimot mazé Israel edde Iran loiyóre hondilla maramari soler de nán. Kintu onorá yián to hoi no faro, ek thaimot mazé Israel edde Iran loi hondilla dusti accíl de nán, hondilla friend accíl de nán, yián to onorá hoi no faro. Toi age to tará duní dec dusti accíl, mani gom accíl, ehón ke endilla hóraf ói giyói, hámaká to ze honó rohoiccó asé. Tóile añáráttu zodi yián buzá foredde óile, yar agor kessú kaháni Iran edde Israelor añáráttu buzá foribó. 1960, yáni 1960 mazé ziyán Iran asé, Iranot mazé zibá Ayatollah Ali Khamenei asé, yó uggwá de asé hókumot no accíl, yó uggwá president no accíl Iran ziyán asé yíanor. Ebong 1960 mazé uggwá badcáye hókumot goríto, zibár nam niki Cáh hoiyére Iranor mazé hókumot goríto e thaimot mazé. Kintu e thaimot mazé zibá Ayatollah Ali Khamenei asé, yó uggwá ziyán Iran asé yíanor president no accíl. Zibá Cáh asé, e Cáh hoóde badcá ibáye hókumot goríto de Iranot mazé. Cáh hoóde badcá ibáye Iranot mazé hókumot goríto de e thaimot mazé Iran loiyóre Israel loi kintu honó ducmoni no accíl, honó hoijja no accíl. In fact, tará duní dec ekku fúañti miliyére ham goríto. Toi e Cáh hoóde badcá ibáye Iranor mazé hókumot goríto de thaimot mazé Irane kintu Israelor modot goríto, Israele Iranoró modot goríto. Kintu endilla ki óiye de, e dec duniyar mazé endilla ducmoni ói aiccé de? 1960 mazé e dec duniyar ekku fúañti ham gorár foriyó, kintu ehónor thaimot mazé endilla ducmoni keéngorí ói ailó? Toi ebar sual óilde, e dec duniyar mazé ducmoni keéngorí ói aiccé? Yíanoré aijjar video ibát mazé buziyum. Video ibá furustaf saizo, video ibá becá beci important. तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। 1960 baade 1979 mazé aiyóre Iran edde Israelor communicate fúañijjagiri kintu furafuri bodoli giyói. Kiyólla hoilé zibá Iranor president Cáh hoiyére accíl, yó uggwá de asé e thaimot mazé mori giyói. Mori zagói fore areggwá notun president uiththé Iranot mazé, zibár nam niki Ayatollah Ali Khamenei, zibá ehónor thaimot foijjonto hókumot gorát asé, ziyán Iran asé yíanot mazé. Toi Iranot mazé zibá Ayatollah Ali Khamenei asé, yó uggwár hókumot aái baade Israel loi Iran loi ar honó somporko no accíl, yáni tará dec duniyar ekkán loi ekkán loiyóre mata foijjonto no accíl. E Cáh hoóde Iranor raza zibá agor badcá yó uggwá mori baade Iran edde Israel loiyóre ekkán loi ekkán, ek dec loiyóre ek dec loi naforot gorá cúru ói aiccé. Toi main reason óilde zibá Iranor raza president Ayatollah Ali Khamenei asé, yó uggwá de asé, hodún gurufore modot goríto, ze gurufore nam niki Hizbullah ebong Hamas, endilla aró becá beci guruf ókkol asé, ziíne niki Falastinor mazé lorai gorát asé. Toi zettór mazé Irane e guruf inore modot goré, yían tulóti aró kintu tará ducmoni ói aiccé Israel edde Iran loiyóre. Zettór mazé Irane e guruf inore modot goré, because Israel loi kintu Hizbullah, Hamas e guruf in loiyóre uldha diyanolla. Céc foijjonto ehónor thaimot mazé 2025 mazé Irane tarár nuclear weapon, nuclear ostrore bana cúru goijjé, ziyán Tehran hoiyére zaga asé e yíanot mazé. Toi zettór mazé Irane tarár nuclear weapon bana cúru goijjé, e thaimot mazé Israele ennán hóbor faiyé, hóbor faiyére Israele e Iranore attack goijjé. Kiyólla hoilé Israele saáde Iranottú ziín nuclear weapon ostro asé ín no tákok. Toi tarfore Israele Iranore fighter jet loiyóre hámela goijjé. Hámela gorár fore Iranor ziyán zaga Tehran hoiyére asé yíanor mazé becá beci luksan ókkol óiye. Kintu Iran kintu boi no táke, uggwá meeting goijjé, ze meetingor fore furafur zaiyére direct Israelor mazé hámela goijjé, ze hámelar zoriya Israel aijó foijjonto zolat asé. Israelor moksod óilde Iranor hañsé honó nuclear ostro no tákok. Zettór mazé Irane nuclear weapon ostro bana cúru goijjé, Israele fúniyére e thaimot mazé Iranore hámela goijjé de Israele. Ehónor thaimot mazé bottoman soledde cómoit mazé Iran edde Israelor update motabek Israele Falastinore zeddúr mari faijjé eddúr kintu Iran loiyóre ek second uddá thiki no farer, zetará Israel kom asé ítara. Yáni zetará Israel asé ítara de asé Iranor marare cói no fariyére Iranottú maf foijjonto saiyé zetará Israel asé ítara. Toi zettór mazé Irane Israelore beci hámela gorer, beci marer, Israele fura duniyaire bisar dedde. Onorá soiya hodún manúic mari félar, añárar hospital foijjonto zolai di félar Irane. Héen hoiyére zettór mazé Israele fura duniyaire bisar diyé, ettór mazé fura duniyaittú kessú kessú dece Israelore juab dedde. Tuáñrattú monot asé né, Falastinore tuáñra hámela goijjíla de, e thaimot mazé Falastinor hon hálot óil? Zettór mazé héen hoiyé, Israele kintu muk uddá dahái no fare. Juab simple, Falastinore hámela goijjíla de bela, Falastinottú hondilla laiggé? Ebar tuáñrare goródde, tuáñrattú hondilla lager? Báfi saá foribó ekkena gorí. Fura duniyaire bisar dibar agottú zetará Israel ítara yían báfi saiyó. Falastinor mazé tuáñra hodún pablik mari félaiyó ar hodún gura gura fuain ókkol mari félaiyó. Yían ekkena gorí báfi saiyó. Cúdu uggúa, cúdu uggúa etek gorí faijjíl de Israele Iranore. Foila cúrur mazé ziyán Teheran hoiyóre zaga asé, yíanot mazé. Yá baade ar uggúa de kintu cúndor gorí ére etek gorí no fare Israile Iranore. Kintu Irane zendila gorí marer, acá gorí Israil komin fura fur dóngco ói zaibogói. Te hás gorí ehónor thaimot Iran edde Israil e dec duniyanor dormiyanor mazé beca beci maramari soler. Incállah añí onorár lói abar dol óiyum arekkán Iran edde Israilor notún update lói. Onorá totokkón foijjonto wait gorí táko update yíanolla. Acá gorí onorá wait gorí tákiban. Zodi video gom laiggé de óile video mazé uggúa like do ar bec maincóre share gorí do. Kiyólla hoilé video ba beca beci important ar interesting uggúa video. Abar dol óiyum ar uggúa notún video lói onorár hañsé. Totokkón foijjonto añí video céc goríyum. Bála tákiyo, cústo tákiyo, Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.